Habe die Ehre und Tschüss zu Astroneer. So, mir dun jetzt unseren ersten Shredder bauen. Wenn ich was, wo, ich glaub aber bei dem da. Ja. Hopp. Gehn mer mal um. Dann schauen mer, was mer alles schreddern kennen. Wahrscheinlich eh net so viel. Bing. Der is aber echt süß. Kann ich sogar mitnehmen. Da. Wandelt Schutt in Schrott um. Aha. Okay. Is das da noch drin? Was komischerweise das is ja drin. Schutt. Okay. Ja, wieder einer. Braucht mer die kleinen Sachen dafür. Na, hallo, danke. Schauen mer mal, was der so kann. Das is ja mal geil. Aha. Braucht mer ganz schön viel dafür. Schrott für den Schrotthändler. Oh, geil. Es is ja mega geil. Das is Schrott, okay. Es rentiert sich endlich, dass mer Sachen sammeln. Ich kann endlich Schrott sammeln. Das is ja mal geil. Okay. Aber wenn mer da jetzt den größeren bauen daten, da mer viel mehr rauskriegen. Oder viel mehr machen kennen. Da würd ich jetzt mal sagen. Aber ich tät gern Eisen-Wolfram-Gemisch. Haben mer Wolfram, oder? Ja, haben mer. Was braucht mer für den? Wolfram-Karbid, das kennen mer noch net machen. Aber dann kennen mer die Handelsplattform freischalten. Ich glaub, dann braucht mer wieder Forschungsproben. Und mir müssen dann nochmal auf den Waldmond. Wo hast du noch? Halbe Stunde, ja, genau. Gemisch braucht mer. Ich glaub, dass mer da keins mehr da haben. Oh, haben mer keins da. Der Tank is wahrscheinlich auch net voll. Man kann jetzt trotzdem net mehr machen, obwohl mer Eisen gefunden haben, kann mer das net machen in der Erzzentrifuge. Hä? Das is normal net extra schnell, oder? Ah. Ja, fast kein Strom. Das is das Problem. Trotzdem kann ich das jetzt ausschalten, aber ich möcht das erst fertig haben. Weiß auch nicht, warum. So. Okay. Schauen wir mal. Wahrscheinlich da. Handelsplattform. Braucht man noch Plattform. Is mir noch grad aufgefallen. Das sind die kleine Plattform. Schaut schon ein bissel besser aus jetzt. Wie lang brauchst du noch, ha? So. Dann braucht man drei Harz, wahrscheinlich haben wir bloß zwei da. Jawohl. Was ist sonst? Da, ja. Wir haben aber bloß Braucht man noch Harz. Wir haben, glaub ich, bei uns da irgendwie fast gar nix mehr. Nee. Das Kleinteil nehmen wir jetzt auf alle Fälle mit. Das war's. Da. Da wird doch noch irgendwo was sein. Da noch grad. Der Baum, der kann auch weg. Genau. So. Müssen mer natürlich Batterien widder anhängen, wenn mer rund umfahren. Hab das Gefühl, der verliert jetzt mehr Strom. Wenn er net so nah da dran is anscheinend. So. Der is jetzt schon widder fertig, möchst mich verarschen. Der braucht immer nur 10 Minuten. Unglaublich. Das is echt praktisch. Einfach mal den Schrott einfach wegballern. Okay. Heißt aber wiederum, dass ma trotzdem alles finden muss. Was irgendwie. Geschreddert werden kann. Okay, das hab ich schon gemeint. Ja, genau, und jetzt geht der Strom wieder. So, Plattform. Die dän ma Kommt da hinten nochmal. Ich hoff jetzt mal, dass er net en masse Strom braucht. So. Ah, interessant. Da könne ma wirklich alles tauschen. Harz, organisch, Lehm, Quarz, Graphit. Alter, is sie für uns. Okay, Ammonium für uns. Okay. Das is das Ding. Kupfer. Könne ma uns Kupfer kaufen? Weil Wolframit, das is schon e bissel gar teuer. Das könne ma so auch farmen. Ah. Zinkblende. Titan kann ma uns auch holen. Und Lithium kann ma uns holen. Ich tät aber einfach erst mal. Was jetzt? Den holen. Okay, wir können uns zwei, vier, sechs, acht holen. Bei einer einzigen Lieferung. Dafür braucht ma acht Schrott-Dinger. Die haben ma noch net. Was, wir müssen mal jetzt Schrott sammeln. Machen Batterien. Mit wie viel Platz hab ich denn? Schrott. Wo bist du? Sieht ma hier doch viel besser. Da haben ma, glaub ich, schon ausgeplündert, ja. Hä? Is intakt die Plattform. Oder was? Okay, da is a Ding dran. Weiß net, ob das so wirklich was bringt dann. Ah, da unten is Lehm. Interessant. Hey, do hammer die ganze kleine Sachen schun weg, grad uff der Seit anscheinend. Do schaut's ganz gut aus. Schun widder Batterie. Hey, des war schun echt gut, des Ding. Die Frag is halt einfach, ich weiß jetzt net, wie viel mer für e Ding brauchen, weil ich net nochgeschaut hab, aber ich glaub, braucht mer zwo pro oan. Wenn ich des richtig gesehn hab. Also braucht mer 16 Schrottdinger. Ich hab grad zwo Sauerstofffilter aus oam Ding rausgekriegt. Okay. Is am Arsch. Weiß net, ob des jetzt zu groß is, so e Stickerl. Huch. Ah, des is e Rucksack. Schau mol, des is e Ding, e Lexikon. Des is mol interessant. Jetzt hab ich drei Sauerstoff dabei, die wo ich überhaupt net brauchen kann. Eieiei. Ja, dreien mer mol um un dann schauen mer, ob uff de annere Seit noch was is. Mir müssen ja noch wo sein, dann kenne mer die schun mol zum Schreddern do. Mir brauchen uff alle Fälle mol en Rover, dass mer die großen Sachen emol mitnehmen kennen. Vor allem so, dass mer einfach sagen kennen, so, mir nehmen jetzt mol des Windradl mit. So, jetzt müssen mer schauen, ob mer do für zwo eins kriegen. Aber ich glaub schun. Ja, also für zwo kriegen mer a so e Ding. Un ich möcht einfach mehrere für dem Ding kriegen. Des heißt, dass mer noch e bissel sammeln. Hammer jetzt eindeutig die Schrottsammler. Irgendwoher kenn ich des gefühlt. Mit Schrott sammeln un so. Weiß grad nimmer. Strom is weg. Geht doch. Upp. Wenn ma halt den Container aa für irgendwas hernemme kannt. Das is aa Schutt, das is das Schöne. Ich glaab, dass ma den beim ganz Großen irgendwann mache kennen. Un dann wird's, glaab ich, richtig lustig, wenn ma die großen Sachen aa mache kennen. Ja. Was anderes als scheiß Container. Wieso han da so viehl von dene scheiß Roboter? Ich versteh das net. Ich verstehe das nicht. So. Zwo Dinger hammer schon mal. Aha, da is das. Ich hab mich schon gefragt, wo das bei uns is, das Teil. Das is halt gemischt Harz. So. Wird da sicher irgendwo noch e bissel Schrott rumliegen. Ja. Okay. Dann schon wieder zwomal Verlängerungen drauf. Vielleicht aa gar net, naja, ich brauch die jetzt net unbedingt. Gibt's wirklich bessere Sachen, die wo ma finden kennen. Wie Schutt zum Beispiel. So. Eins, zwei. Dann hätt ma noch dritts, wenn ma das kriegen. Das wär natürlich mega geil, wenn ma das noch voll kriegen. Is halt die Frage, kriegen ma's voll? Das is ein scheiß Container. Sechs Roboter, ich weiß net für was. Türen sind zu groß. Da is schon wieder ein Roboter. Ich hätt die gern alle durchheizt. Da is was. Hab ich vorher gar net gesehen. Jetzt hammer voll. Jetzt hammer schon mal drei, okay. Ja, das kann ganz schön. Ich versteh aber aa, warum ma dann, hallo? Warum ma dann auf die großen umtut, weil du so viel mehr findest. Und du kannst einfach viel mehr mache damit dann. Okay. Jetzt mol kurz schauen, ob ma do schon richtig zurückfinden. Nope, das is die falsche Richtung. Do müsst ma. Ach, mir hammer do jetzt rundum gefahren. Aha, okay. Lustigerweise, do despawnt nix. Do liegen alle Ressourcen noch do. Aber auf dem scheiß Waldmond is alles weg. Drecksding. So. Do müssen ma erst zum Shreddy Mary. So. Das war e bissel. Frage is, ob's dann noch schneller geht, gell? Aber es is schon mal gut zu wissen, dass fünf, also so e Kerl voll halbwegs Schrottding is. Weil dann kann ma sich wenigstens orientieren und dann sagen, ah ja, passt, passt net. Und so weiß ma das auf alle Fälle schon mal. Ja, do kannst du echt viel draus kriegen. Das is auch unglaublich, was du do rauskriegst. Du sagst, für e Ding kriegst du e ganz Malachit raus. Das muss ma net mal suchen danach. Weil mir hammer's sowieso net gefunden. Findet ma den scheiß Kupfer irgendwie sowieso net. Ganz egal, wo ma san. Okay. So. Eins, zwei, drei. Jetzt hat so bloß noch einer fehlen, aber ich sag jetzt halt, Alter, Start los. Flieg. Flieg und bring neue Ressourcen. Das is voll geil, das is für die Mini-Startplattform. So. Hammer kee Forschungsdinger mehr. Es wird jetzt aber auch Zeit, dass ma den nächsten Rover aufbauen und ausbackern. Oh, das is ja so eine. 6000 fast. Sauber. Das nächste Wichtige is da jetzt wirklich so der nächste Rover. Und da braucht ma Gummi, Kunststoff und dafür braucht ma, glaub ich, oder is das? Ja, das is der mittelgroße. Dafür braucht ma das Chemielabor. Und da schau her, da is unser schönes Malachit. Und das ballert ma jetzt richtig schön durch. Hä? Hä? Ah, mir haben auf der anderen Seite bloß einen, glaub ich, gehabt, oder? Kann das sein? Ich glaub schon, ja. Auf alle Fälle nehmen wir das jetzt gleich mal daher. Dann schalten wir den schönen Jungen einmal an und dann haben wir das erste Kupfer. Jetzt können wir dann auch endlich was mit Kupfer machen. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habedere.